kan ada tas ini, dalamnya paling ada itu penghapusnya ya, aku juga mau. Oke, sudah sekarang. Ini Mbak, sudah selesai Mbak. Oh iya, terima kasih ya sudah beli di home squishy-nya kita. Iya Mbak, sama-sama. Ini sudah semuanya ini. Oke, ini jadinya berapa ya ini? Berapa? Oke. Iya. Bentar ya Mbak. Jadi semuanya sudah Mbak. Oke, terima kasih. Oke guys, kita sudah selesai videonya, dan ini itu punya aku ya. Cuman oke.